Alevi Entertainment kelang arat do-an ven aphan ta ning aklong kardom pajir-iklo. Lasi nanglitum jongsi subscribe krelang akimi lang pute subscribe ik der noi. Lapen te bell icon along theng ik der noi. Akaprek video sitame nanglitum kelang long paphrangji aphan. Lasi to derde pin pen te video kelang longji aphan le chethan lonang. Lasi pini avideo abang ke ahokpet abang Aadhaar card, Aadhaar card aphuthak. Lasi Aadhaar card abang ke nanglitum kadokave along ta madu along ta Aadhaar card do. Lasi laso Aadhaar card kedo ajoine pen ilitum ajat akam sitame keklem dam joipik. Lasi laso kejoi along ilitum bang aphan kipi keklem-i pen bang keklem kehingno dak lapuson ta do. Lasi laso kechini damji labangso aphuthak te langdam nang. Kechengcheng nangle lapuson Google along si nangle ladak UIDAI pu laso Aadhaar card official website tok ik noi. Laso official website UIDAI pensi ilitum ason ason akam klem-i dam longji. Te non Chrome browser chingpu, non Chrome browser chingpu ra UIDAI pu tok. UIDAI tok-etlo pulote lake chengcheng along lapuson nangklang doji UIDAI, ladak le nangle click non. Ladak ber dam pensi ilitum laso website along pensi ason ason akam klem-i dam longji. Lasi lapuson chingpu-etlo jo non. Lapuson chingpu-etlo pulote nangli kechengcheng kedam nangji abang ke Aadhaar authentication history pu alongsi dam nangji. Lasi Aadhaar card lapuson a-page chingpu-etlo pulote lapu amat nangli theklongle. Lasi lapu arvi anat dak kechengcheng athak along abang ladak nangli click nangji. Ansi labangso Aadhaar authentication history lasi nangli langdam longji. Aadhaar authentication history click dam nang non dak athak. Click dam pen lapuson nangklangpo My Aadhaar. My Aadhaar alongsi anke nangli anke click thu nangpo. My Aadhaar along click etlo pute Aadhaar services. Aadhaar services along click dam-etlo pulote ansi lapuson nangklangpo. Lasi la non ingpu noi, aber anat dam. Aber dam-et pen ladak Aadhaar authentication history pu doji. Ladak pensi ladak OTP thap nangji lapen te Aadhaar card number nangli chini nangji pen ahokpet abang ke registered mobile number abang dovek nangji. Lalo pulote nangli cheklem thekpo. Lasi non dam nang, lahenlo Aadhaar authentication history lo. Lasi laso adim along abang nangli click dam pen kaprek kaprek kopi ma akam ma nangli keklem-i mente kopi arni ma lapen te nangli Aadhaar card pen bang kam hingno keklem kechoklem-i kadokave sitame nangli chechini dampo. Lasi kechengcheng abang ke dak Aadhaar 12 digits a-number abang dak thap nangpo, dak thap non. Dak thap-etlo pute la captcha do, JMLKD, ladak laso captcha abang dak thap non, lapu send OTP non. Lalo putangte registered mobile number along OTP vangpo, laso OTP a-number thap-etsi ladak kopi ma keklem nangji ansi ladak ilitum klem dam-i longji. Lasi non to ante non dak OTP kopine-etlo, lasi OTP send-etlo, lahai kadokave fill up-et pen Aadhaar number kadokave thap-et pen OTP send-etlo. Te OTP dak la athak along laso registered mobile number along nangle-etlo, lahenlo Aadhaar authentication lo. Ladak authentication type, ladak abang ke nangli all pu bilap lapen te start date, end date. Start date, end date abang ke nangli abang kopi arni pensi kelang dam kecheng ma. Non January 2021 pen la non February an aphansi lang ma, mate last 2020 January pen December an aphansi lang ma, nangli lapuson, nangli ning hang pen lason type na, ladak an pen dak highlight nangpi a-number an, dak nangcheklang a-number ansi nangli klem dam longchotji. Te neli non lapuson click damlo. Lapuson click dam pen anke start date lo abang lo lake. Start date abang neli click-et pen anke non anke end date abang tok thulipo. End date abang pen neli methang pensi toklo, nanglitum jongsi Aadhaar card do nanglitum jongsi chelang pulote nanglitum ta lapuson le tok. Lasi aber abang ke red si nangklanglo, seta methang alam ave anke nangli la aber abang vang thulipo te thangthelo. Number of records, ladak abang ke maximum 50 records an klem-i long, lasi 50 an ke kalilo, neli 40 ansi klem-i dampo, lasi 40 ladak toklo, maximum abang 40 toklo, maximum 40 tok-et pen. Anke lalo ke ladak abang hala registered mobile number along kevang OTP 6 digit OTP abang ladak thaplo pulo tangte ladak verify OTP pu dak click chek. Ladak non OTP thap nangpo. OTP thap-etlo pulote dak verify nangpo. Verify non OTP thap-etlo neli, OTP thap-et pen laso apot verify korilo. Verify klem-etlo pulo tangte ladak angton a list nangcheklangpo, lasi nangli kopi arni ma, kopisi klem-i ma, late bank along ma, kopi bank along ma, koson ma nangliphan fraud ma nangklem-i, laso angton dak nangcheklang lapo. Lasi labangso apor abang nangli che-download detnon, mobile along ladak ar-e na three dots damra print along berklang lalo, lalo te la non lahenlo history dolaplo. Si dak abang asapso blur dokoklo athe ladak o secret, kopine matter benak, lasi nanglitum ta chelang thekpo lapen te lapuson le klem-iknoi, lalo pulote nanglitum ta chinipo, kardom.